ลามนุษย์เพิ่มขึ้นมันก็ต้องการพื้นที่ที่จะอยู่ย้ายมาอยู่กันในตัวเมืองแล้วก็เริ่มเกิดความแออัดหนาแน่นขึ้นทรัพยากรที่ใช้ก็ต้องแย่งกันอยู่ส่วนที่ทำงานกับก่อนอื่นก็ต้องมีผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับก็คือลุงเจสซี่เราทำงานด้วยกันก็จะมีการปลูกพวกผักผลไม้สมุนไพรพื้นบ้านปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีหลังจากที่เราอยากจะออกมาสร้างซิตี้หรือว่าสร้างสวนของเราเองนะครับในความหมายของเราคือว่าสร้างพื้นที่ที่เราอยากจะอยู่เราต้องนึกถึงความยั่งยืนนะครับเราทำยังไงให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยให้มันดำเนินต่อไปเรื่อยๆโดยการที่จะมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการบริหารดินนะครับแล้วก็การใส่ปุ๋ยในดินเพื่อให้พืชเจริญเติบโตนะครับแล้วก็เวลาเราได้ผลผลิตมาแล้วเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะเอาไปปลูกต่อนะครับก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับถ้าเกิดเรามีส่วนนี้นะครับแนวคิดนี้อยู่เราเคยทำโปรเจกต์ถนนกันความร้อนเนี่ยที่เนปาลนะครับแล้วก็พอย้ายมาอยู่เชียงใหม่แล้วผมก็ได้รู้จักเขาก็คือร่วมแชร์อุดมการณ์ในการใช้ชีวิตแบบยั่งยืนแล้วก็การพึ่งพาตนเองนะครับผลิตจากกระดาษนะครับก็เอากระดาษมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เราแช่กระดาษนะครับเราอยากจะหนีเมืองเราก็ต้องหาวิธีที่จะสร้างสิ่งต่างๆที่ในเมืองมีแล้วก็ให้ที่เราอยากจะไปอยู่เนี่ยมันมีเหมือนกับในเมืองก็คือเช่นการสร้างอาหารปกติคนในเมืองก็จะไปกินข้าวไปกินร้านอาหารกันถ้าสมมติว่าเราอยากจะพึ่งตนเองเราก็ต้องมีความสามารถที่จะสร้างอาหารเองได้ด้วยนะครับเพราะว่ามนุษย์ทุกคนต้องการอาหารแล้วก็ต้องเรียนรู้ในการปลูกพืชเราก็จะมีสวนอยู่ข้างนอกที่เราปลูกพืชต่างๆที่เราจะใช้ในการกินในชีวิตประจำวันของเรานะครับlike escape the city in your own version that you create like food but green place. to be able to produce food you have to know how to grow your food, right? So train people. And then to grow your food, you have to look at the soil. That's if you don't have a good soil, you have to try to build the nutrients up from that. Build everything from scratch. So that's why we create this project because we want to mimic the city, but in our own way, in more organic and slower and healthier. Healthier is important. Yeah, healthier. To generate oxygen. And create a space where we can share that knowledge with people who are interested in learning about agricultural activities. Because the young generation needs to get back into the foundations of healthy living. Healthy living. The environment is full of old, ruined buildings and debris. And neglected spaces. Spaces, and the trees are being destroyed. People don't clean up after where they used to live.
they just abandoned the land. So we found this piece of land, and we wanted to clean it up. We wanted to take away all the rubbish. And you can see some rubbish here, for example, in that pot. Plastic rubbish, battery rubbish, bottles, cans, tins. We spent a year cleaning the rubbish up. Then we had to reclaim the land. We had to comb it carefully and take out weeds and Microplastic debris and build up the nutrient content by making fertilizer from available materials, from the chopped up tree leaves and branches and weeds, properly biomassed and composted. And then we started using the natural products from this tree, and this tree here, to make EM and fertilizers. And then we've built up the soil over a couple of years planting a lot of legumes. แล้วเรื่องแพชชั่นของผมนี่คือสิ่งที่ผมทำคือผมชอบการพึ่งพาตัวเองครับผมก็ไม่ได้คิดว่าระบบอื่นมันแย่แต่ว่าผมอยากจะมีภาวะในการที่จะดิ้นรนในการจะปลูกอาหารสร้างอาหารเองแล้วก็ใช้ความสามารถของผมเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ไปเกลียดเมืองแต่ว่าเราใช้ความสามารถของเราทำงานในเมืองได้ด้วยแต่ว่าเราก็มาทำงานของเราได้ด้วยสร้างอาหารเราได้ด้วยเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็คือตรงนั้นก็คือแพชชั่นที่เราอยากจะพึ่งพาตนเองแล้วสามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยตัวของเราเองโดยไม่ต้องพึ่งเมืองเยอะจนเกินไป I'm a 75-year-old person from the United States, and all my life I've seen and grown up doing agricultural and horticultural type things. But I begin to see that we want individuals to take responsibility, not just to consume and use and throw things, but take things as much as possible and reuse them and recycle them and grow things from the rubbish, avoid the waste and avoid the littering and avoid the pollution. Take action as an individual to bring life back to land and to areas where it's been snuffed out by the spendthrift ways of the human beings. We have to take individual responsibility to take care of the land. Otherwise, the earth is not going to survive. And as an old person, I contributed a lot to the spoiling of the earth, so I have to give back now. I have to make a change before I go, to say that, okay, my life was actually worth something. I did something to save the earth, not just to use the earth's resources for my own enjoyment. The project. I would say my passion is in helping to create and preserve biodiversity, meaning we plant a whole range of different types of plants, maybe things, vegetable plants, maybe things that aren't so common in the market, just to preserve those things in use, and also to help preserve and understand indigenous knowledge about the use of different wild herbs and garden plants and medicinal herbs that are grown in Thailand, are known by local people, the hill tribe people, and how they're used. I would say those are my two biggest passions in this project as well, and obviously sharing this knowledge with people as well. Cal. Come in, yeah. Come in, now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 .